ʻAisea 40 veesi 8, ʻoku faʻa aʻu ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae ʻa e fisiʻi ʻakau, kae tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kole pē ke u fakatapu ki loto tatau pea mo e ʻafio ʻa e aoniu ʻo e ʻunivēsi, tapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he ongo faifekau, Faifekau ʻInoke Matoto, pea mo Faifekau Veliviu Taimi, pea mo Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Pea ki he sola mo e vūlangi ʻoku mou meʻa mai ki he ako Tohi Tapu fakauike ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e talafungani ʻo e Kosipeli. Pea talangata hē ʻo fai ki tuʻa maʻu, puipui ange hē mo houʻeiki, kae ʻatā mo kimautolu ke fakakakato e ako Tohi Tapu ʻo e houa ko eni. Fakatauange pē ʻe ongo lelei atu, pea hoko pē ko e tāpuaki ʻa e ako te mau fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ke tau maʻu tāpuaki ai ʻi he fakakoloa ʻa e ʻOtua pea mei heʻene folofola. Kimuʻa pē ke tau kamata atu e fakaafe, ke tau kau fakataha ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ko e taimi mo ʻitāniti. Mau lotu pē ke tataki ʻa e mau fakakaukau, ʻa e lea te mau lea ʻaki, ʻEiki. Ke lava ʻo fakahoʻata atu ai ʻa hoʻo folofola pea mo e finangalo kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ngaluope. ʻEiki, tuku pē ke mau toitoi atu he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona. ʻI ai haʻamau ikuna e ngāue ʻo e houa ko eni, tuku pē ke mau ʻilo naʻe haʻau tokotaha pē ia, ʻikai ʻaupito ko kimautolu. Tuku haʻamau tāpuaki he houa ko eni, mau kole kotoa eni he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū, ʻa ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ʻoku tau aʻu mai foki eni ki he lēsoni ko ia hono fā. ʻA ia ko e kaveinga ko e lēsoni hono fā, ko e ngaahi puleʻanga, konga ʻuluaki. Ka ko e lēsoni ia hono fā ʻo e kaveinga fakalūkufua, e ngaahi fekauʻaki, ngaahi ʻīmisi, mo e ngaahi fakataipe. ʻO e founga ko ē te tau hanga ʻo ako fakatohitapu ʻaki ai ʻa e kikite. Pea ko e konga ʻuluaki eni ʻo ʻetau ako ko ē he lēsoni hono fā eni, ko e lēsoni hono nima te tau hoko atu ai ki he konga hono ua ʻo e kaveinga ko e ngaahi puleʻanga. ʻOku ʻomai ʻa e veesi tefito, pea mei he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7 veesi 14. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e pule, mo e nāunau, mo ha puleʻanga koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea, mo e pule, ko e pule taʻengata ʻa ʻene pule, ʻa ia ʻe ʻikai mole, pea ko hono puleʻanga ʻe ʻikai fakaʻauha. Tau sio tautolu he hisitōlia, tupu hake puleʻanga, holofa. Tupu hake puleʻanga, holofa. Talanoa e veesi tefito ia. ʻE foaki kiate ia ʻa e puleʻanga, singila, pea ko ʻene pule ʻe taʻengata. ʻA ia ʻoku talanoa mai ʻa Taniela. ʻOku talanoa Fakahā ia ki he hanga ʻe he ʻOtua founga hono fakalelei ʻaki ʻa e puleʻanga ko eni ʻoku talanoa ki ai, ko e puleʻanga nāunau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau veesi tefito. ʻOku ʻikai ke ha taha ʻe taʻe fie nofo ʻi ha puleʻanga lelei. Fakaʻamu e tokotaha kotoa pē, ka ko e puleʻanga pē ko eni ʻe taha, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga taʻengata ia. Kapau ʻe ʻoatu kiate koe, taha ia mo ua ongo faifekau, ke ke ʻalu ʻo fokotuʻu ha puleʻanga. Ko e hā nai ha faʻahinga puleʻanga te ke fokotuʻu? Te ke fokotuʻu ha puleʻanga fakatemokalati? Pe te ke hanga ʻo fokotuʻu ha puleʻanga fakateokalati, pe ko e theocracy, ʻa ia pe ko e puleʻanga fakaʻotua? Pe he ko e puleʻanga foki, ko ha puleʻanga pea ko e hano tuʻi. Pe te ke hanga ʻo fokotuʻu ha puleʻanga fakatuʻi? Pe te ke hanga ʻo fokotuʻu ha puleʻanga ke ha kau taki ke nau hanga ʻo pule? Pe ʻikai te ke hanga koe ʻo fiemaʻu ha puleʻanga? ʻOku hohaʻa e kau Kalisitiane ko eni he ʻaho ni ke maʻu ha puleʻanga ʻoku ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakatohitapu. Ko ʻeku fehuʻi ko ē kiate kitautolu. Ko e hā ha faʻahinga tefitoʻi moʻoni ʻoku ke fiemaʻu ki ha puleʻanga? ʻOku ke fiemaʻu nai ha ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafepaki ki he ʻOtua? Ka meʻa mālie ʻoku talanoa ʻa e Tohi Tapu fekauʻaki pea mo e puleʻanga. Ko ʻetau ako ʻi he uike ni, neongo ʻene ʻasi ko ē ʻa Fakahā, te tau ʻilo ʻi heʻetau foki ki he tohi Sēnesi. Ko e kamataʻanga ko eni e ngaahi puleʻanga. Pea ʻoku ne ʻomai leva ʻe Sēnesi ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe hinga ai ko ē ngaahi puleʻanga, ʻoku toe feinga ko ē ʻOtua he tohi Fakahā ke ne toe hanga ʻo fakafoki ki he tuʻunga ko ia. ʻA ia ko ʻetau ako ia ʻi he uike ni. Ka tau hoko atu ki he ʻaho Sāpate, pe ko e ʻaho ʻuluaki ko eni ʻetau ako. Kaveinga, Nimilote pea mo Ninive. Kātaki pē Faifekau ʻInoke. Talanoa mai ange ki he taha ʻo e ngaahi nunuʻa ʻo e angahala, ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, pea mo ʻene uesia hotau vā pea mo e ʻOtua. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau Samisoni Lolo ʻa e maʻu faingamālie. Pea ʻoku kole pē muʻa ke u ngāueʻaki pē ha lea ʻoku mahino, ʻe kāinga fanongo, kaungā Kalisitiane, kaungā ako folofola, ʻa e tuku pē ke tataki e Laumālie, ke ne tokoni ke fakamahino kiate kitautolu hono kotoa ʻa e tokoni ʻe fai. ʻE u foki mai ki he tohi ko ia Sēnesi vahe hono 3, pea mo e veesi ko ia hono 16 ki he veesi 19. Te u lau vave pē ʻa e ʻū pene fakalea pea naʻe pehē ʻe ia ki he fefine, te u fakalahi ʻaupito hoʻo mamahi ʻi hoʻo fanafanau, pea te ke fāʻeleʻi ʻa e fānau ʻi he mamahi. Pea ʻe ʻi ho ʻunoho ʻa hoʻo holi, pea te ne puleʻi koe. Pea naʻe pehē ʻe ia kia ʻĀtama, koeʻuhi kuo ke tokanga ki he leʻo ʻo ho ʻunoho, pea kuo ke kai ʻi he ʻakau ʻa ia naʻa ku fekau kiate koe, ke ʻoua naʻa ke kai pē mei ai, kuo malaʻia ʻa e kelekele koeʻuhi ko koe. Te ke kai mei ai ʻi he mamahi ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. ʻE tupu mei ai kiate koe ʻa e ʻakau talatala, pea mo e talatala ʻāmoa. Pea te ke kai ʻa e ʻakau iiki ʻo e fonua, te ke kai ʻa e meʻakai ʻi he kakava ʻo ho mata. Kae ʻoua ke ke foki ki he kelekele, he naʻe toʻo koe mei ai. He ko e efu koe, pea te ke toe foki pē ki he efu. Te u foki ki he kamataʻanga e kaungā Kalisitiane ke fakamaʻalaʻala pē mei ai e fakakaukau ko eni ʻoku tau feinga ke talanoaʻi ʻi he houa ko eni. Meʻapango pē, naʻe ʻikai ke mahino mālie ki he ʻuluaki ongo mātuʻa ʻa e taumuʻa kakato ʻa e ʻOtua, ko e kaveinga foki ʻoku tau talanoa ki ai he lēsoni ko eni, ko e ngaahi puleʻanga. Pea ʻo kapau pē naʻe mahino mālie ia kia ʻIvi mo ʻĀtama ko hai ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ko ia, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke na tō ʻi he ʻuluaki kamataʻanga. Ka hili ko ia, ʻoku talanoa e veesi ʻa e tohi ko eni ko ʻIsikeli, talanoa ki ai mo e kau palōfita, ʻene hanga ko ia ʻo fakamatalaʻi ko ia ʻa Sētane pe ko e tēvolo. Te u ʻalu hake, ē? Te u langa hoku nofoʻanga. Te u hiki hake kotoa ʻa e kita ʻiate ia. ʻO aʻu mai ki he ʻahiʻahi ko ē naʻe fai ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻo na tō ai, laveʻi e folofola, meʻa lalahi ʻe tolu, holi e kakano, holi ʻo e mata, laukau ʻo e moʻui. Aʻu mai ki he fuakava foʻou, ʻi hono ʻahiʻahiʻi ko ia ʻa Sīsū ʻi he toafa, toe meʻa natula tatau kotoa pē, ʻahiʻahi ko ia ʻe tolu naʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ko ia ʻa Sīsū, neongo naʻe ʻikai ke tō ia ʻi he ʻahiʻahi ko ia. Kau foki mai ki he fakakaukau ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻIkai ke mahino mālie ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he kamataʻanga. All along, ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ke ʻi ai ha puleʻanga. Ka ko e ʻuhinga ko e kita. ʻA eni ko eni ko ē naʻe ʻi he tēvolo, naʻe ʻia Lusefā. ʻO afuhia ʻi he ʻuluaki ongo mātuʻa. ʻO tuku fakaholo mai mei he tangata, tau aʻu mai ki he tohi Sēnesi vahe 4, talanoa ko ia ʻo Keini. Tupu hake pē ʻa Keini, tala mai ko hono hili ko hono fanauʻi hono foha ʻuluaki, naʻa ne langa moʻona ha kolo. ʻO aʻu mai ki he talanoa ko ia ʻa Lōmaki, te tau toki talanoa ki ai ʻanai ange. Ko e talanoa tatau pē. Feinga ʻOtua ke fakamahino ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻo ʻa ʻene taumuʻa. Ka ko e palopalema, ko e fakafoʻituitui pe ko e kita. ʻO hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha tahataha ʻoku tau vakai ki ai ʻi he lēsoni ko eni, ʻo e kuata ko eni ʻa kinautolu kotoa. Ka tuku muʻa ke u haʻu ki heni, ke ʻomai ngaahi fakakaukau ko eni ʻe Faifekau naʻa tokoni pē kiate kitautolu hono fakamāʻopoʻopo e konga ko eni. Pe ʻoku fēfē e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku kei fekumi mai pē ʻOtua kiate kitautolu ko hono kakai. ʻĒmeni. Ē? Pe ʻoku fēfē e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e faʻahinga tangata, ʻoku ne kei fekumi mai pē kiate kitautolu. Pole kiate kitautolu kāinga fanongo. Falala pē ki he ʻOtua, he ʻoku maau pē ʻa ʻene palani fakamoʻui talu pē mei he kamataʻanga. Ko e palopalema ʻoku tau hē holo ai, he ʻoku ʻikai ke mahino mālie kiate kitautolu pe ʻoku tau falala ki he ʻosi fokotuʻu e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua pē mei he kamataʻanga. Fakamanatu kāinga fanongo, ʻoku fehiʻa he ʻOtua ʻi he angahala, neongo ʻoku ne ʻofa mamae mai kiate koe pea mo au, ko e fai angahala. Ē? Ko ʻeta angahala, ko ia ʻoku ne hanga ʻo vaetuʻua ʻa kitaua hota vā pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku tau mamaʻo pea meiate ia. It doesn't change his plan. ʻOku ʻikai ke liliu ai e palani ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻave mamaʻo kitaua pea meiate ia. ʻOku fakamolemoleʻi koe pea mo au ʻe he ʻOtua mo ʻeta ngaahi angahala kotoa pē. Ka ko hono ngaahi nunuʻa kovi eni ʻoku ta fuesia ʻi he ʻaho ni. Pea aʻu mai ko ē ki he Fakahā vahe 21 veesi ʻuluaki, pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, he kuo mole atu e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tahi. Lave heni ʻa e tohi Fakahā, ʻaposetolo ko Sione, ʻe mole atu e ngaahi meʻa kimuʻa. Kae toki mamata, hangē pē ko ē naʻe laveʻi ʻe he faifekau ʻi heʻetau veesi tefito. ʻE ʻi ai e puleʻanga pē taha. Ka ko e meʻa pango, ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e movetevete, ko e influence eni ʻa e tēvolo, kuo tofuhia ai e faʻahinga tangata. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē toe mahino ange ʻetau hoko atu e talanoaʻi ko e lēsoni ʻamui ange. Mālō faifekau, mahalo ko e konga pē te u lava talanoa atu ai. Mālō ʻaupito ʻInoke. Viu, kātaki fakamolemole. Talanoa mai ange ki he taua ʻo Pēpeli, pea mo e ngaahi lēsoni, lava ke tau ako pea mei ai. Fakamālō pē he faingamālie ʻoku ʻomi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou fakamālō foki he fakamaama, pea mo e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ʻuluaki ʻo e uike Sunday, he fakakaukau ʻo e lēsoni ʻaho Sunday naʻe lavelave mai ki ai e faifekau ʻa ʻInoke. Ka ʻoku ou tui e talanoa hangē ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni, ʻa e fekauʻaki ʻo e taua Pēpeli pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Kapau te tau haʻu ki he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 10. Talanoa e tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 10, e kamataʻanga e tohi ʻa Sēnesi vahe 10, ki he hako pe ko e fakamatalaʻi mai eni ʻa e hako ko ē ʻo Noa he talanoa e vahe 10. Vahe hono 9 ko e pekia pē ia ʻa Noa. Ka tau aʻu mai eni ki he vahe 10 e fakamatala ko ē ʻa e hako ʻo Noa. Kapau te tau vakai ki he veesi ʻuluaki. Ko e talanoa e tohi hohoko e ngaahi foha ʻo Noa. Ko Semi, mo Hami, mo Sēfeti. Pea naʻe fanauʻi kiate kinautolu e ngaahi foha, hili ange ʻa e lōmaki. ʻOku ou tui he fakakaukau ʻo e vahe 10, tohi ko ē ʻa Sēnesi. Fakaʻauha ko ē he kakai, hili eni hono fakaʻauha ko ē he ʻOtua ʻa māmani. ʻI heʻene fakakaukau ke toe kamata foʻou hono langa ʻa e puleʻanga. Tau aʻu hifo ai ki he veesi hono 9 ʻo e vahe 10. Talanoa eni ki he tangata ko Nimilote. Pehē he veesi hono 9. Ko e tangata tuli manu fakamanavahē ia ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Ko ia ia ʻe lea ʻo pehē, ʻOku hangē ko Nimilote, ko e tuli manu lahi ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Talanoa e veesi ki hono vikia ʻo Nimilote, pea mahalo pē te tau pehē ʻoku hōifua e ʻEiki ki he ngāue naʻe fakahoko ʻe Nimilote, ka kapau te tau haʻu ki he fakakaukau totonu ʻo e veesi ko eni. Ko Nimilote, ko e haʻu e hingoa Nimilote pea mei he muʻaki lea naʻe tohi ʻaki e folofola, ko e tangata ʻoku fakafetau pe ko e taukaeʻotua, rebellions. ʻA e fakakaukau ko ē ko e hingoa ko ē ʻa Nimilote. ʻIkai ke u toe fakalōloa. Fakakaukau ʻoku ou fie ʻomai he pongipongi ni maʻa kitautolu. Ko e tangata ʻoku ne hanga ʻo influence e fuʻu kakai tokolahi. Kapau te tau toe haʻu ki he vahe 11 pea mo e veesi hono 4. Taimi eni ko ē naʻa nau fakakaukau ko ē ke nau hanga ai ʻo langa e taua ko ē ko Pēpeli. Talanoa motuʻa e talanoa ko eni. Vahe 11 Sēnesi pea mo e veesi hono 4. Pea nau pehē, Vakai ke tau hanga ʻo langa moʻotautolu ha kolo, mo ha fale māʻolunga, kae aʻu hono tuʻa fale ki he langi, pea ke fakaongoongoa hotau hingoa, telia naʻa fakamovetevete ʻa kitautolu ʻi he funga ʻo e māmani kotoa pē. Hili eni hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha māmani ʻaki ʻa e vai he taimi ʻo ʻenau ngaahi tamai. Tau mai pē eni ki he toʻu tangata ko eni, ngalo ʻiate kinautolu naʻe fakahaofi kinautolu he ʻOtua pea mei he lōmaki ko eni. Hanga e tangata ko eni ko Nimilote pea ne hanga ʻo fakaʻaiʻai e kakai, fakalotoʻi e fuʻu kakai ko eni ke nau langa. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa e faifekau ʻanenai ange. Pehē he fakakaukau ʻenau langa ko eni, ke tau langa mo kitautolu ha kolo. Ke tau langa ha fale māʻolunga. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ē mo e taimi lahi ko ʻetau tōnounouʻanga ia e maama ko eni pea mo e fononga ʻoku tau fai he pilikimi ko eni. Ko ʻetau feinga ki ha ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai pē maʻa kitautolu. Ko hotau kita ʻoku ne hanga ʻo fakangatangata ʻetau fakakaukau, pea ʻoku tau ʻiloʻi pē hono ikuʻanga. Ka ʻoku hangē ko e fakakaukau ʻo e pongipongi ni e talanoa ko ē kia Nimilote, ʻene hanga ʻo fakaʻaiʻai, ʻene hanga ʻo influence e fuʻu kakai ko eni ke nau fakahoko e langa ko eni. Fehuʻi ē ʻoku ou fie ʻomai he pongipongi ni maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e ngāueʻaki ʻe Nimilote ʻene taukei naʻa ne hanga ʻo maʻu. Ngāueʻaki ʻe Nimilote pea ne fakafekau ki he fekau ʻa e ʻOtua ke nau langa e taua ko eni. Fēfē nai ʻeta hanga influence e kakai, ʻeta hanga fakalotoʻi e kakai ʻoku tau feohi fakaʻaho pea mo ia. ʻOku ta hanga nai ʻo fakalotoʻi ʻa kinautolu ki ha ngāue ʻoku lelei. ʻOku ta hanga nai ʻo fakaʻaiʻai ʻa kinautolu ki ha ngāue ʻoku toe lelei ange pea maʻa e ʻEiki. He naʻa ʻoku hoko pē he taimi lahi ʻeta ngāue ʻoku ta hanga fakahoko, ke ta fakaʻaiʻai pē ha meʻa ke te vā mamaʻo ange ʻetau vā pea mo e ʻOtua. Ko e tuʻu kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou ʻomai, pea mei he talanoa ko ē ʻo e taua Pēpeli he pongipongi ni. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito ē. Mālō ʻaupito ongo tangata, talanoa mai ʻInoke. Ko e kita, pe ko ʻetau angahala ʻo fakamāvae kitautolu. Talanoa mai ko ē Viu pea ko e ki he influence ko ē ʻe Nimilote, pea ko e fakakaukau. He ko e fāʻūtaha, naʻe hanga ʻe Nimilote fakafāʻūtaha. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e fāʻūtaha kotoa pē ʻoku lelei. Fāʻūtaha eni ia, ka naʻa nau kei talangataʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e fāʻūtaha ki ha fakakaukau ke kei angatuʻu ki he ʻOtua. Naʻa nau fāʻūtaha, ka naʻa nau fāʻūtaha ʻi he angatuʻu ko ia ki he ʻOtua. ʻA ia pea kuo pau pē ke intervene e ʻOtua. Fakamālō atu ongo faifekau, ka tau hoko atu muʻa ki he ʻaho hono hoko, pe ko e ʻaho Mōnite, ko e ui ko eni ʻo ʻEpalahame. Kātaki pē Faifekau ʻInoke, talanoa mai ange, ko e hā nai ʻa e ʻuhinga naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame ke mavahe pea mei hono fonua tupuʻanga. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, tuku ke hoko atu ʻi hono tali e fehuʻi pea fakamālō ki he Faifekau ʻa Veliviu ʻi he konga ko eni naʻa ne lave mai, te u pick up pē ʻo hoko atu ai. Ui foki ʻo ʻEpalahame, te u haʻu ki he tohi Sēnesi vahe 12, ē? Kāinga fanongo ʻi he tohi ko ē Sēnesi vahe 12, mahino pē kiate kitautolu ko e vahe eni hono ui ko ia ʻe he ʻOtua ko ia ʻa ʻEpalahame ke ne mavahe atu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē eni ʻe mahino mālie hono koneki pē ngaahi konga ko eni ʻo e lēsoni kiate kitautolu hono kotoa. Te u kamata lau mei he veesi ʻuluaki. Ka ko eni, kuo pehē ʻe Sihova kia ʻEpalame, ʻAlu koe ʻi ho fonua pea mei ho kāinga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi. Ē? Te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi, pea te u tāpuakiʻi koe, pea ngaohi ho hingoa ke lahi. Pea te ke hoko koe ko e tāpuaki, pea te u fakamonūʻia ʻa kinautolu ʻe tāpuakiʻi koe, pea ʻe fakamalaʻia ia ʻe kapeʻi koe, pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe toe ʻata mahino mai heni kiate kitautolu kāinga fanongo, ʻa e talanoa ko ē ki he ngaahi puleʻanga. Lave mahino mai ʻa e faifekau ʻanenai ange ʻene ʻomai e talateu ʻa e singular ko ia ʻasi mai ko ē ʻo e puleʻanga. Ko ʻetau talanoa mai tautolu ia ko eni ia, ko ia ai lave mai ʻa e faifekau ʻanenai ke tau ngaohi moʻo kitautolu ha puleʻanga, ē? Ke fakaʻilongaʻi hotau hingoa. ʻA ia ko e tōnounou eni ko ē mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai paasi mai eni ʻi he Lōmaki, hoko mai eni ki he taimi ko eni ʻo ʻEpalahame, ko e kehekeheʻanga eni ke tau fakatokangaʻi e ongo puleʻanga ʻe kāinga fanongo. Ko e puleʻanga ʻoku feinga e faʻahinga ʻo e tangata ke fokotuʻu, mo e puleʻanga ʻoku folofola hangatonu mai pē ʻe Sihova, te u ngaohi ʻiate koe ha puleʻanga. Ē? Fekau eni ʻe he ʻOtua ʻEpalahame, mavahe koe. Mavahe mei he feituʻu ko ia ʻoku ke ʻi ai. ʻE tuku muʻa ke u lavelave pē heni. Palani ko ia ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, ko ʻene hanga eni ʻo ngāueʻaki ʻa ʻEpalahame ke ne ʻomai e fakatātā mahino, kāinga tui, ʻa ʻene taumuʻa ko ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e ʻuluaki ē ko ʻene ui ena ʻa ʻEpalahame ke ne mavahe, ke ne mavahe ia, kau ʻomai muʻa e fakakaukau. Kiʻi fakakaukau eni ʻe tolu pē nai kuo ʻomai maʻa kitautolu. Hā e ʻuhinga naʻe ui ai ʻa ʻEpalahame ke ne mavahe? Tau fakatokangaʻi e talanoa ko eni ʻo Mōsese. Hili ʻene ako taʻu 40 mo hono teuteuʻi ia ʻi ʻIsipite pea pehē kuo ne feʻunga, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamavaheʻi ia ke toe fai hono teuteuʻi. Ko e taimi kotoa pē naʻe faingataʻaʻia ai ʻa Sīsū he Fuakava Foʻou ʻo aʻu ki he teuteu ko ia ke ne pekia, naʻa ne fakamavaheʻi maʻu pē ia. Ko hono taimi ia pea mo e ʻOtua. Pea ko eni ʻoku tala mai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ʻa ʻEpalahame ke mavahe ia, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi ia ki he fuʻu ngāue lahi ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne hanga ʻo fakahoʻata mai ʻi heʻene tamaioʻeiki ko ʻEpalahame. ʻE kāinga tui pea mo e kaungā Kalisitiane, naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ta fakakaukau kuo ta feʻunga pē, ē? Naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi kuo ʻalu hake ai ʻa hoku poto, pe ko ʻeku koloa, pe ko ʻeku taukei, pe ko ʻeku aʻusia, pea u fakakaukau kuo feʻunga ʻānoa ia ke hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki au. Mole ke mamaʻo. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa ʻEpalahame, mavahe koe. Mavahe koe pea mei he feituʻu ko ē ki ha feituʻu te u ʻave koe ki ai, pea te u hanga ʻo teuteuʻi feʻunga koe ai. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke uninstall, ē? Toʻo mei he moʻui. Naʻa ha meʻa kuo tau fakakaukau, ko e taʻu lahi eni faifekau ʻoku fai e meʻa ni. Ka ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻAve ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame ke mahino pe naʻe fēfē tuʻunga naʻe ʻi ai ʻene tui, naʻe teʻeki ai pē ke feʻunga ia ki he ʻOtua. Fakakaukau hono ua, kāinga fanongo, ʻe ʻosi e toʻu tangata mo e toʻu tangata, ʻoku kei ʻi ai pē e niʻihi ʻoku nau tuʻu faitotonu ke fakaaʻu e palani ʻa e ʻOtua. Tau foki sio ki he ʻaho ni kuo lave ki ai ongo puleʻanga. Puleʻanga naʻe folofola hangatonu mai ʻOtua ʻEpalahame, te u ngaohi ʻiate koe ha puleʻanga. Mo e ngaahi puleʻanga ʻo e kakai, mo e kau fefine kuo nau hinga mo tō, hono fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻaki e fakakaukau ko ʻenau fie fokotuʻu puleʻanga. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, ʻoku kei ʻi ai pē kakai lelei ʻoku teuteuʻi ʻe he ʻOtua ke fakaaʻu ʻene palani. Could be you're one of them. Fehuʻi ke ta fai. ʻOku ou kau nai he toʻu tangata lelei ko ia? ʻĒmeni. ʻOku ou kau nai he toʻu tangata lelei ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ke fakaaʻu ʻene palani? Fakakaukau hono tolu. ʻOku mou pehē ni naʻe taʻe fie māvae ʻa ʻEpalahame mo hono kakai. Naʻe faingataʻa ke tuʻu ʻo liʻaki hono kakai, mo hono fonua, mo ʻene ngaahi ʻotoʻota kotoa pē, ka ne ʻalu ʻo talangofua ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻE fāmili, ʻoku ou fakaʻamu pē te mou fanongo fakalelei ki he kiʻi fakakaukau ko eni. It's not always easy. And at times, it doesn't make sense, eh? ʻOku ʻikai pē ke mahino fau ia pe ko e hā ʻene ʻuhinga. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi eni. Ko e feituʻu pē te ke ʻi ai pea mo e ʻOtua, there's no better place. Naʻe ʻalu ʻa ʻEpalahame. Liʻaki ʻa e fiemālieʻanga, ʻene comfort zone, eh? Pea neongo ʻene masiva he feituʻu naʻe hiki holo ai, ka ʻoku na ʻi ai pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke toe ha feituʻu ia naʻe ifo taha ange ki he moʻui ʻa ʻEpalahame. ʻĒmeni. Kāinga fanongo, pe te ta fēfē. Ka ʻoku ʻikai ke toe ha fē, ʻi ai pē e taimi ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke liʻekina, kuo liʻaki e tākanga, ʻo liʻaki e kaungā fononga. Ka ʻo kapau ko koe pē pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻe mahulu ange he meʻa ko ia. Eh? ʻĒmeni. Kapau ko koe pē ia pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻe toe laka ange ʻi he foʻi ongo ko ia. Mālō Faifekau. ʻĒmeni. Mālō lahi atu Noke hoʻo ʻomi mahino ʻa e konga ko eni. Kātaki pē Faifekau Viu, ko e hā nai ʻa e akonaki ʻa e ʻOtua ki he hako ʻo ʻEpalahame, ʻi he taimi naʻa nau maʻu ai e talaʻofa ko ia naʻe tala ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame? Mālō. Talaʻofa e ʻOtua te ne tāpuakiʻi ʻa ʻEpalahame pea mo hono hako. Aʻu mai ki he fehuʻi ko eni, ko e hā e akonaki ʻa e ʻOtua ki he hako ʻo ʻEpalahame ʻi he taimi naʻa nau maʻu ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame? Taimi ni ko ē naʻe maʻu ai ʻe he hako ʻo ʻEpalahame e talaʻofa, pea ko e akonaki eni ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, ki he hako ʻo ʻEpalahame ʻi he ʻaho ko ia. Tau haʻu ki he tohi ko ia Teutalōnome, vahe hono 4 pea mo e veesi hono 5 pea mo e 6. ʻa e fakakaukau ʻo e pongipongi ni. Veesi hono 5, vakai, kuo u akoʻaki kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau. ʻIo, ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova, ko hoku ʻOtua kiate au. Koeʻuhi ke mou fai pehē ʻi he fonua ʻa ia ʻoku mou ʻalu ke nofo ai. Fakakakato eni ko ē he ʻOtua ʻene palōmesi kia ʻEpalahame, ki he hako ʻo ʻEpalahame ʻi he ʻaho ko eni. Veesi hono 6. Ko ia ke mou tauhi mo fai ki ai. Fakamanatu he ʻOtua ki he hako ʻo ʻEpalahame he ʻaho ko eni, ke mou tauhi mo fai ki ai. Kātoa e ngaahi meʻa naʻe talaʻofa he ʻOtua, taha pē ʻe fakamanatu ʻe he ʻOtua he ʻaho ko eni, ke nau tauhi faitotonu ki he ʻOtua. Hoko atu e veesi hono 6. He ko hoʻomou poto ia, mo hoʻomou ʻilonga ʻi he ʻao ʻo e ngaahi puleʻanga. Ngata ai e laukonga e houa ko eni. Kae tuku ke u ʻomai e fakakaukau ʻo e pongipongi ni maʻa kitautolu e kau ako lēsoni. Ke tau tauhi ki he ʻOtua, hangē ko e fakakaukau e veesi hono 6, ke mou tauhi fai ki ai, he ko hoʻomou poto ia, mo hoʻomou ʻilonga. Kole pē ke u ngāueʻaki ʻa e lea ʻoku faingofua he pongipongi ni. Kapau te u fakalea e konga ko eni he veesi hono 6, te u pehē he pongipongi ni. Ko e meʻa pē ia ʻoku mou ʻilonga ai, ko e meʻa pē ia ʻoku mou matapoto ai e fāmili, ko e tau tauhi kia Sihova. Ko e momeniti pē tau mavahe pē meia Sihova, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā hotau toe mahuʻinga. Ko e meʻa pē naʻe matapoto ai, ko e meʻa pē naʻe ʻilonga ai e fānau ʻa ʻIsileli he ʻaho ko eni, ki he toenga e ngaahi puleʻanga takatakai ʻi ʻIsileli, taha pē e ʻuhinga, he naʻa nau tauhi faitotonu kia Sihova. ʻIo, ko e momeniti pē nau mavahe pē mei he ʻafioʻanga e ʻOtua, fakahoko ʻenau fili fakafoʻituitui, fakahoko pē ʻenau, hā ʻenau meʻa naʻa nau fiemaʻu kiate kinautolu. Ko e taimi ia, tau pehē pē naʻe tō lalo ai e moʻui e fānau ʻa ʻIsileli. Kapau te tau foki ki he ngaahi ʻaho kimuʻa naʻa tau ako pē mei ai, fēfē nai e kuonga ʻo Noa? Taimi naʻe mavahe ai e kakai pē mei he ʻafioʻanga e ʻOtua, ʻikai ke nau toe tauhi ka nau fakakaukau ke nau langa hanau puleʻanga. Fēfē nai e ʻuluaki ongo mātuʻa? Fēfē nai e taimi ko ē ʻo Nimilote pea mo e tau ʻa Pēpeli naʻa tau toki lave ki ai? Fāmili, ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau ai ʻoku tau lavaʻi ha meʻa, ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau ai ʻoku ʻi ai hotau poto fakaetangata, ʻikai ke tau toe falala ki he poto pea mo e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, ko e taimi ʻe tuku hifo ai ʻa kitautolu ʻe he ʻOtua. Pehē nai ʻa kitaua he pongipongi ni. Naʻa ku ta vakai pē ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻenau hanga fakasītuʻaʻi e ʻOtua. Falala ki honau poto. ʻIo, he ko e meʻa pē ʻoku ta ʻilonga ai, ʻa e ta tauhi faitotonu ki he ʻOtua. Momeniti ʻe ta mavahe pē mei he ʻafioʻanga e ʻOtua, ʻikai ke toe ʻi ai hata mahuʻinga ʻa kitaua. ʻIo, ko e pole ʻoku ou fie hanga poleʻi ʻaki ʻetau moʻui he pongipongi ko eni. Ke tau tauhi faitotonu kia Sihova, pea ʻe tauhi faitotonu mai ʻa Sihova kiate kitautolu. ʻĒmeni. Mālō Faifekau. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ongo Faifekau, ʻoku māfana e talanoa mai. ʻUhinga ʻalu pē ʻetau taimi, tau hoko atu eni ki he ʻaho Tūsite, ʻaho hono tolu. ʻA ia ko hono kaveinga, foaki ʻa e meʻa naʻe kole kiate koe. Kātaki pē ʻInoke. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ʻe he kakai ke kumi hanau tuʻi, pe ko e hā leva ha lēsoni te tau ako pē mei ai? Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau, ʻoku ou fakamālō he tataki mai lēsoni, fakamālō ki he Faifekau ka review e lave mai ko e kiʻi foki pē ʻoku māfanaʻia e, ʻa ia ko e fakalea ko e taha, tā ko e kei ʻInoke pē ʻaku ia ko e talangofua ki he ngaahi fono ʻa e ʻOtua, ē? ʻĒmeni. Ko e momeniti pē te sītuʻa mei ai, ʻikai ke te toe kau kita ia he lau, ʻikai ke te taʻeʻaonga. Anyway, kau foki mai ki he konga ko eni e lēsoni. Hanu foki e fānau ʻa ʻIsileli, kole ke vilitaki ke ʻai hanau tuʻi. Pea ʻi he tohi ko ia ʻUluaki Samiuela pea mo e vahe 8. Vahe 8 te u kamata lau pea mo e veesi ko ia hono 4, pea naʻe toki fakakātoa fakataha kinautolu kau mātuʻa kotoa pē ʻo ʻIsileli, haʻu kia Samiuela ki Lama, ʻo nau pehē kiate ia, Vakai kuo ke motuʻa, Pea ʻoku ʻikai ʻalu ʻa ho foha ʻi ho ngaahi hala. Pea ko eni, fakanofo ha tuʻi moʻomautolu, ke ne fakamāuʻi ʻa kimautolu ʻo hangē ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ne tufi mo tānaki ʻe he fānau ʻa ʻIsileli mei honau ngaahi ʻātakai. Ē? Ko ʻenau tufi, ko ʻenau sio pea nau vakai ki he ngaahi fonua hīteni, ʻoku ʻai mo kinautolu ha ngaahi tuʻi, pea nau haʻu leva pea mo e fakakaukau ko eni ʻo ʻomai ʻa Samiuela, ʻoku ʻikai ke kei muimui ho ongo foha ki ho hala. ʻOmai mo kimautolu ha ngaahi tuʻi, veesi hono 7. Ko e konga eni ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito ai ʻe kaungā ako folofola. Veesi hono 7, pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Samiuela, tokanga ki he leʻo ʻo e kakai ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku nau tala kiate koe. He ʻoku teʻeki ai te nau siʻaki koe, ka kuo nau siʻaki au, ke ʻoua naʻa ku pule kiate kinautolu. Ko e momeniti naʻa nau loto ai ke fili hanau tuʻi, kuo nau siʻaki ʻa Sihova ko e ʻOtua. Ē? Ko e momeniti pē kuo ke fakakaukau kuo feʻunga ha meʻa ke ʻalu hake ʻo muʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui, kuo ta liʻaki taua e ʻOtua. It could be something. Pe ko e hā pē, whatever it is. Ko e hā pē ha meʻa ʻe ʻalu hake ia ke ne toʻo e place ʻo e ʻOtua pe muʻomuʻa ʻiate koe, pea mo au kāinga fanongo. Kuo ta liʻaki taua e ʻOtua. Fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua, Samiuela. Fanongo ki honau leʻo, he ʻoku nau kei fanongo pē nautolu kia koe. Ko au ia kuo nau liʻaki. Hangē ko e ngaahi ngāue ʻa ia kuo nau fai, talu e ʻaho ʻa ia ne u ʻomi ai kinautolu mei ʻIsipite, ʻio, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻa ia kuo nau liʻaki au, pea tauhi ʻa e ngaahi ʻotua kehe, ʻoku pehē ʻenau fai kiate koe, pea ko eni, tokanga ki honau leʻo, ka ke valoki mamafa kiate kinautolu, pea fakahā kiate kinautolu hono anga ʻo e tuʻi, ʻa ia ʻe pule kiate kinautolu. Kei consider pē ʻOtua ʻenau loto. ʻA ia ʻoku ou sio ki he foʻi kaveinga, given what you ask for. ʻOku ou manatuʻi e kiʻi fakakaukau pehē, tau tokanga muʻa he meʻa ʻoku tau lotua mo e meʻa ʻoku tau kolea. Ē? Talaange leva ʻe he ʻOtua, Samiuela, sio ko e ngaahi meʻa ne hoko. Veesi 11. ʻE toʻo ʻe he tuʻi homou ngaahi foha. Pea te ne vaheʻi ʻa kinautolu moʻona. Ē? Te nau heka ʻi heʻene ngaahi saliote, pea ʻe hoko ia ko ʻene kau heka hoosi ke lele muʻa ia ʻiate ia, ʻuluaki ia. Veesi 12, ʻe fakanofo ʻe ia moʻona ʻa e ngaahi ʻeiki pule ngaahi toko afe. Ē? Pea te ne fakafatongiaʻi ʻa kinautolu ke keli ʻene ngoue, pea ke tuʻusi ʻene taʻu, pea ke nau ngaohi ʻene mahafutau, mo e ngaahi meʻa ʻi hono ngaahi saliote. Veesi 13, pea te ne pule ke hoko ʻa hoʻomou ngaahi ʻofefine ko e ngaohi māmelie, ko e kau teukai, mo e kau taʻomā. Veesi 14, pea ʻe maʻu ʻe ia hoʻomou ngaahi ngoue. Sio ko e ngaahi, ʻe siʻi hanga pē ʻOtua ʻo folahi mai. Kuo tuku au ia ʻoku mou fiemālie ai, ka mou fili ke ʻai hamou tuʻi. Ko e ngaahi nunuʻa eni ʻo e ngaahi meʻa ʻe hoko. Ē? ʻE hanga tuʻi ʻo ʻave homou ngoue, ʻave homou ngoue vaine, ʻave homou ngaahi ngoue ʻōlive, ʻa ia ʻoku lelei lahi. Pea te ne toʻo hono hongofulu ʻo hoʻo vahe. Haʻu ki he ʻinasi ʻo e ʻOtua. ʻE toʻo ia ʻe he ngaahi tuʻi ʻo hono vahe ʻo homou ngaahi tengaʻi ʻakau, pea mo hoʻomou ngoue. Veesi 16, pea te ne toʻo hoʻomou kau tamaioʻeiki, mo hoʻomou kaunanga. ʻE toʻo ia ʻo ʻave hono hongofulu ʻo e vahe hoʻomou fanga sipi, veesi 17, veesi 18, pea te mou tangi kalanga ʻi he ʻaho ko ia, ko e meʻa ʻi he tuʻi, ʻa ia kuo mou fili moʻomoutolu, pea ʻikai ongoʻi ʻa kimoutolu ʻe Sihova ʻi he ʻaho ko ia. ʻE kāinga fanongo, tuku pē muʻa ke u ʻomai ha kiʻi fakalotolahi kiate kitautolu. Ne sio ki heni. ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻafioʻi e lelei taha maʻa hono kakai. Ē? Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e lelei taha kiate koe, pea mo e lelei taha kiate au. Nothing else. No one else. Hā hono ʻuhinga? He ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ngataʻanga pē mei he kamataʻanga. Meʻapango pē he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻeta ngaahi point of argument, peisi pē ia ʻi he fakamatala mei he ʻaneafi, mo e meʻa ʻoku ta hohaʻa naʻa hoko ʻi he ʻapongipongi. Ko e ʻOtua tēlē ʻoku ne ʻafioʻi e ngataʻanga mei he kamataʻanga, why should we worry? Hā e meʻa ʻoku ta hohaʻa ai ke ʻai e moemoe, hili ko ia ko ia ʻoku ne ʻafioʻi e lelei taha. Ka ʻi he taimi tatau, kāinga fanongo, ʻoku kei tuku pē he ʻOtua koe pea mo au ke fai ʻeta fili. Ē? ʻOku ne kei tukuange pē koe pea mo au ke fai ʻeta fili, neongo kuo ne hanga lay out mai. ʻOku ne hanga lay out mai ʻa hota kahaʻu pea mo ʻeta fononga, pea mo e nunuʻa ʻeta fili. At times ʻoku ta hanga tukuakiʻi e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ʻoku hanga e talanoa ko eni ʻo fakamahino mai, naʻe ʻosi mahino ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e ʻOtua ia ʻi heʻene hanga fakamatalaʻi mai. ʻE kāinga fanongo, fakaʻamu pē te ta toe kiʻi fakakaukau fakalelei ʻi he houa ni. Ta fai pē muʻa ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fono ʻa e ʻOtua. He ko ia pē ʻoku ne ʻafioʻi e lelei taha. Ko e meʻa ʻoku ke ʻiloʻi ʻe koe naʻe toki makatuʻunga pē ʻi he meʻa naʻe hoko ʻaneafi, pea ʻoku ta hohaʻa ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi hota ʻapongipongi. Ka ko eni ʻoku tala mai e folofola, ʻafioʻi he ʻOtua ia ʻa e fonongaʻanga ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga talu pē mei he kamataʻanga. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau ʻInoke. Hoko atu pē Viu, ko e hā e akonaki ʻa e ʻOtua felāveʻi pea mo e taimi ʻe fili ai ʻe ʻIsileli hanau tuʻi. Talanoa mai ki ai. Fakamālō atu he faingamālie, pea ʻoku ou fie hokohoko atu ai pē he fakatalanoa ko eni fakahoko ko ē Faifekau ʻInoke. ʻA e fakaʻamu eni ko ē fānau ʻa ʻIsileli ke nau fili hanau tuʻi maʻa kinautolu ʻi he taimi ko eni. ʻOange leva he ʻOtua e fakahinohino. Tau pehē pē naʻe ʻikai ke loto e ʻOtua ke, ka naʻe fai pē ʻenau kole, fai pē ʻenau vivili, pea hangē ko e kaveinga e ʻaho ko eni. Foki e meʻa naʻe kole kiate kinautolu. Ka naʻe pehē ni, naʻe hanga pē he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e ngaahi fakaʻilonga ke fili pē mei he tuʻi ko ē pea maʻa ʻIsileli. Veesi 15, ʻoku hā ʻi he veesi 15. Teutalōnome vahe 17 pea mo e veesi hono 15. Ko e moʻoni ke ke fakanofo ia ko e tuʻi, ke pule kiate koe, ʻa ia ʻe fili ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ke ke fakanofo ha tokotaha mei ho kāinga ko e tuʻi kiate koe. ʻOua naʻa ke fakanofo ha muli ke pule kiate koe, ʻa ia ʻoku ʻikai ko ho tokoua. ʻUluaki meʻa pē naʻe fakahā he ʻOtua, ʻIsileli, ko e ʻatunga hoʻomou fiemaʻu e tuʻi ko eni. Ko e ngaahi founga eni ke fili ʻaki hoʻomou tuʻi. ʻUluaki meʻa naʻe talaange he ʻOtua, ke nau ʻoua te nau hanga fili ha muli ke hoko ko e tuʻi pea maʻa ʻIsileli. Tau haʻu ki he veesi 16, pehē he ʻOtua ke nau fili ha tuʻi ʻe ʻikai ke ne fakalahi ʻa hono koloa. Tau haʻu ki he veesi hono 17. Pea ʻoua naʻa fakatokolahi ʻe ia hono ʻunoho kiate ia, telia naʻa afe kehe hono loto, pea ʻoua naʻa ne fakalahi ʻaupito ʻa e siliva mo e koula kiate ia. Talaange he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻoua naʻa mou fili ha tuʻi ʻoku lahi ʻa hono ngaahi ʻunoho. Meʻapango pē ia ʻetau haʻu he talanoa e hisitōlia, ʻi he folofola ʻa e Tuʻi Solomone, naʻe moʻua he angahala ko eni pea mo e fakatokanga naʻe fakahoko ko ē he ʻOtua. Veesi hono 18, pea ʻo ka hoko ia ʻo nofo ʻi he nofoʻa fakatuʻi hono puleʻanga, te ne hiki hono tohi nima maʻana ʻa e fono ni ʻi ha taha mei he tohi ʻa ia ʻoku ʻi he ʻao e kau taulaʻeiki mo e kau Līvai. Fakamanatu hoko eni ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, hanau fili hanau tuʻi, ʻoku ne hanga ʻo fakamuʻomuʻa e fono ʻo e ʻOtua. He ko e founga pē ia ʻe tolonga ai. Tau haʻu ange ki he veesi hono 20. Ke ʻoua naʻa hiki hake hono loto ki hono kāinga, pea ʻoua naʻa tafoki mei hono fekau ki he nima toʻomataʻu, pe ki he toʻohema, koeʻuhi ke fakatolonga ai hono ngaahi ʻaho ʻi hono puleʻanga ʻo ia, mo ʻene ngaahi fānau ʻi he lotolotonga ʻo ʻIsileli. Fakamanatu fakaʻosi eni ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ki he founga te nau hanga fili ʻaki hanau tuʻi. ʻOua naʻa faifai ange ha taimi, pea te nau hanga fili ha tuʻi ʻoku fehangahangai pea mo e kakai. ʻOku ou tui ko e fānau ia ʻa ʻIsileli he ʻaho ko ia. Naʻa nau polepole ʻaki. Naʻa nau lau ʻa kinautolu ko e kakai fili ʻa kinautolu ʻa e ʻOtua. Meʻapango pē naʻa nau vakai ki he ngaahi fonua kaungāʻapi ʻoku ʻi ai honau tuʻi. Pea nau fakakaukau ke nau fili mo kinautolu ha tuʻi. Kae tuku e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Fāmili, he taimi lahi, mahalo pē nai te tau vakai ki heʻetau kaungā fononga. Pea ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku nau fakahoko, pea tau fakakaukau ko e meʻa totonu, totonu ke tau fakahoko ka ʻoku ʻikai. Mahalo pē nai te tau sio ki he kakai ʻoku tau feohi mo ia ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku nau maʻu pea tau fakakaukau ko e ʻulungaanga totonu ke tau fakahoko, ka ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ko ia, ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku hōifua nai ʻa Sihova ke tau fakatatau ki heʻetau kaungā fononga? Sio pē ʻa ʻIsileli ki he tuʻi ʻo e ngaahi fonua kaungāʻapi pea nau pehē ke ʻai mo kinautolu ha tuʻi. Taimi lahi ʻoku tau fakahoko pē ʻetau fili, hoko pē ʻetau fili ko ha meʻa ia ke tau toe mamaʻo ange pea mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Tau sio ki he founga ʻa ʻIsileli, nau fili ke nau hanga tukuange ʻa e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, haohaoa ʻene tauhi, haohaoa ʻene fai tuʻutuʻuni pea maʻa ʻIsileli, ke nau fili pē ha tuʻi fakaetangata. Mahalo pē taimi lahi, pehē pē ʻetau moʻui, ʻikai ke tau toe fuʻu kehekehe mei he fānau ʻa ʻIsileli. Tau fakahoko pē ʻetau ngaahi fili, ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku tau sītuʻa ai pea mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko kitautolu pē ʻoku tau toe fakaʻofa ʻetau toe fakahoko e ngaahi fili ko ia. Tuku e kiʻi fakakaukau ʻa ko ia, mālō fai lēsoni. Mālō ʻaupito ʻo Faifekau pea fakamāfana. ʻOku ʻi ai pē foki hotau faʻahinga ʻulungaanga fakatonga e meʻa ko e fie tatau, fakatatau. Tau sio pē ki he pea ʻoku tau hanga ʻai pē ke tatau mo ē, ē? Ke tatau mo ē. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ʻoua ʻe tangi ke tatau, telia naʻa houhau ʻa Tāufaʻāhau. Ē? ʻE fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ko eni, siʻi muimui pē. ʻOku ou fakakaukau au ki heni ʻene muimui pē ʻo ʻanga honau loto. ʻA ia ko e fakatokanga, tokangaʻi e meʻa ʻoku tau kole mo tau lotu ki ai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai pea te tau toe. Kae kehe ka ʻoku fakamālō lahi. Toe pē ʻetau ʻaho ʻe ua. Tau ʻomai eni ki he ʻaho Pulelulu. Tau ʻomai eni ki he ʻaho Pulelulu pea ko e kaveinga, ko e kau pule ʻo e kau Senitaile. Kātaki pē Faifekau ʻInoke. Ko e hā nai e fakatokanga ʻa Kalaisi ki he kau ākonga felāveʻi pea mo e fokotuʻu ko ia ʻa e siasi. Mālō ʻaupito e ongo faifekau, e talatalanoa fakalaumālie e houa ko eni. E kāinga fanongo, kaungā Kalisitiane, kau ako lēsoni, ʻoku fakaʻamu pē ʻoku tau kei muimui mai pē he lēsoni ʻi he tataki ʻa e Laumālie, ke mahino mālie pē kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku fai hono talanoaʻi ʻi he lēsoni ʻo e uike ni, ngaahi puleʻanga, ē? Pe ko e talanoa ko ē fekauʻaki mo e puleʻanga. Tau talanoa mai mei he kamataʻanga ʻi he ongo tafaʻaki ʻe ua. Puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e niʻihi ne nau fakakaukau ke nau fokotuʻu ha puleʻanga. ʻO fai mai e tukufakaholo ʻo aʻu ki hono fili e fānau, ʻo fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame, haʻu ia ʻEpalahame ki he fānau ʻa ʻIsileli, mo nau kei talangataʻa pē kiate ia. Pea ʻomai e veesi ko ē naʻe ʻomai ko ē faifekau ni ʻo māfana ʻanenai ange, talaange ʻOtua ko hoʻomou ʻilonga pē ko hoʻomou talangofua ki heʻeku fono. Ko hono ʻiloʻi pē kimoutolu ko ʻeku kakai, ko hoʻomou kei fai ki heʻeku ngaahi fekau. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosinga e Fuakava Motuʻa, ʻo tau hū mai eni ki he kamataʻanga ko ia e Fuakava Foʻou, ʻomai e fehuʻi, pe ko e hā nai e fakatokanga ʻa Kalaisi ki heʻene kau ākonga, felāveʻi pea mo e fokotuʻu ko ia ʻo e siasi. Ko e ʻikai ke kei hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e fānau ʻa ʻIsileli, ka ne hanga eni ʻo fokotuʻu e siasi, still ʻi he taumuʻa tatau pē. Ko ʻene hanga eni ʻo ʻomai ui ʻene kau ākonga, pea ʻoku ou loto ke tau hū mai muʻa ki he tohi ʻa Mātiu vahe 20, veesi 25 ki he veesi 28. Te u lau mai pē maʻa kitautolu fakamolemole kāinga. Ka naʻe ui ʻa kinautolu ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻOku mou ʻilo ko e houʻeiki ʻo e Senitaile ʻoku nau faʻa puleʻi ʻa kinautolu. Ka ko kinautolu ʻoku lahi, ʻoku nau faʻa pule mālohi kiate kinautolu. Fakatokangaʻi veesi 26. Ka ʻe ʻikai pehē ʻiate kimoutolu. Ka ko ia ʻoku loto ke lahi ʻiate kimoutolu, ke hoko ia ko homou tauhi. Ko ia ʻoku loto ke lahi ʻiate kimoutolu, hoko ia ko e tauhi. Veesi 27. Pea ko ia ʻoku loto ke ʻeiki ʻiate kimoutolu, pe ko e lordship, pe ko e lord, ʻeiki ʻiate kimoutolu, ʻe hoko ia ko hoʻomou tamaioʻeiki. ʻIo, ʻo hangē ko e Foha ʻo e Tangata, naʻe ʻikai haʻu ia ke tauhia ia, ka ke tauhi, pea ke foaki ʻene moʻui ko e huhuʻi ʻo e tokolahi. ʻE kāinga fanongo, ko e taimi ko ē naʻe ʻoange ʻe Sīsū e fekau ko eni ki heʻene kau ākonga. And this was a shocking moment. Ko e ʻuhinga ko e pehē, ko e momeniti fakaʻohovale, he naʻe ʻikai ko e practice eni pe ko e culture eni ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ia, naʻe kei aʻu ai pē ki he pekia ko ē ʻa Sīsū, ʻoku kei femoʻuekina pē ʻene kau ākonga ʻana ia fefaʻuhi pe ko hai ko ē ʻe lahi taha, hai ʻe ofi taha kia Sīsū ʻi hono puleʻanga, he ko e faʻahinga fakakaukau pe ko e mentality pe ko e mindset eni, naʻe ʻi he kakai ko ē ʻi he ʻaho ko eni. Te mou manatuʻi ia ʻi he akonaki taha ʻa Sīsū naʻa ne pehē, kapau ʻe fakaafeʻi moutolu ki ha kātoanga, ʻoua te mou tofu atu pē ʻo ʻalu ki he tēpile muʻa. Ē? Telia naʻa toe fekau ke mou mavahe pē mei ai. Mou ō pē ʻo nofo ʻi ha nofoʻanga, pea ka toki fakaafeʻi koe ʻe he ʻeiki ʻo e taʻane, pe ko e kātoanga ko ia, pea ke toki ʻalu leva ʻo nofo ʻi he nofoʻanga māʻolunga. Ko e akonaki ko eni ʻa Sīsū, hanga ʻe Sīsū ʻo talaange ki heʻene kau ākonga, ʻoku kehe e puleʻanga ia ko eni, pea mei he founga ko ia ʻoku fai ʻe māmani. ʻO kapau ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe ke ke lahi, kuo pau ke ke hoko koe ko e tamaioʻeiki. Kuo pau ke ke hoko koe ko e māʻulalo taha. Ē? ʻI he veesi fakaʻosi, hangē ko e Foha ʻo e Tangata, naʻe ʻikai ke haʻu ia ke tauhia ia, ka naʻe haʻu ia ke tauhi. Tuku muʻa ke ʻomai ha fakakaukau maʻatautolu kaungā Kalisitiane. Ko e akonaki ko eni ʻa Sīsū ki he siasi, pe ko e puleʻanga ko eni ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai. Kuo pau ke mahulu hake moʻui fakatōkilalo ia. Ē? Kuo pau ke mahulu hake ʻa e moʻui fakatōkilalo, pea mo e tautauhia niʻihi kehe. He ʻikai ke tau māʻolunga ange tautolu he niʻihi kehe. Liʻaki ke māʻulalo taha. Liʻaki ke māʻulalo taha. Ko e founga eni ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ua, ke hoko ko e Kalisitiane, ko ho tuʻunga, mo ho mafai, mo ho talēniti, ke ngāueʻaki kotoa pē ia, ke tauhia ʻa e niʻihi kehe. Ē? ʻOua naʻa hoko ho mafai, position, authority, talents, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻiate koe, mo tuʻunga fakaako pē, ko ha meʻa ia ke tuku hifo ʻaki e niʻihi kehe, ka ke toe ʻāsili ai ʻetau tauhia e niʻihi kehe. Fakakaukau hono hoko, ʻi he puleʻanga ʻo e langi, ko e māʻolunga taha ia, ʻa e māʻulalo taha. ʻOku fēfē ʻeta fakakaukau ki ai kaungā Kalisitiane? Pea ko e kiʻi fakakaukau fakaʻosi pē. Ko Kalaisi eni, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ka naʻa ne ʻi māmani, ʻikai ke tauhia ia, ka ke tauhi ʻa e niʻihi kehe naʻe fiemaʻu ke tauhi. ʻĒmeni. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku ou kole fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ngali hā ki tuʻa, ʻoku ou ngāueʻaki hoku fatongia, pe ko hoku lakanga ko e faifekau, ʻo fehangahangai pea mo e tuʻutuʻuni ko eni. ʻUluaki ako pē muʻomuʻa pē kiate au. Pea pehē ki he toenga ʻo tautolu kaungā ako folofola ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki eni mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. naʻa ne ʻomai e ngaahi fekau tonu ko eni. Fēfē nai taua ʻi he ʻaho ni? Ē? Fakaʻamu pē ʻoku ta ako ha lēsoni mei heni. Mālō Faifekau. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Faifekau Viu, ʻi hoʻo vakai ko eni ki he hisitōlia ko eni e lotu faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ʻoku hoko nai e ngaahi meʻa naʻe fakatokanga ki ai ʻa Sīsū ʻi hono taimi, ko e hā nai haʻo faleʻi ki he siasi ʻi he ʻaho ni? Fakamālō he faingamālie. ʻOku ou tui ko ʻeku tali ko ē ki he fehuʻi ko eni, ʻio, ʻoku hoko. Pea mahalo pē he taimi lahi ʻetau fakakaukau naʻe hoko he muʻaki siasi, naʻe hoko he kuonga e folofola, ka ʻi he ʻaho ni ʻetau vakai ko ē ki he feohi ko ē ʻa e lotu faka-Kalisitiane he ʻaho ni, ʻoku hoko ʻi hotau māmani he ʻaho ko eni. ʻA e hoko mai ʻa e ʻulungaanga fakafonua, hoko mai ʻa e politikale ke fefiohi pea mo e feohi e siasi, pea ke ne hanga ʻo liliu ʻetau talatukufakaholo, hanga he talatukufakaholo ʻo liliu ʻa e ngaahi meʻa lahi he lotu. Kapau te tau vakai ki he taimi naʻe hoko ai e puleʻanga ke ne fakataha pea mo e lotu he talanoa e hisitōlia, naʻe hoko ai hono liliu e ʻaho ko ē, ʻa e ʻaho lotu hono fitu ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike pe ko e Sunday. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakatokanga pē ki ai ʻa Sīsū he Fuakava Foʻou, te u toki ʻoatu kiate kimoua ke mo fakalavelave mai ki he fakakaukau ko eni. Ka ko e fakatokanga ia ʻi he folofola. Fakahoko e tohi ko ē ʻa Fakahā ki he siasi ʻo ʻEfesō, ʻa ʻenau hanga ʻo liʻaki e ʻuluaki ʻofa. Fēfē nai e kuonga ko eni ʻe hoko e kau palōfita loi, ʻikai kuo hoko? Naʻa ʻoku tau femoʻuekina pē he taimi lahi e fakahoko ʻetau lotu, pea tau vakai ki he kuonga e folofola ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni. Ka kapau te tau toe kiʻi ʻāʻā ange pea tau fevakavakaiʻaki ʻi he māmani pea mo e tukuʻau mai lotu faka-Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ʻoku hoko e liliu ko ia. ʻA e taimi lahi ʻoku hoko e talatukufakaholo ke ne hanga ʻo, ke hoko pē ia e taimi lahi ko e foʻi tōʻonga moʻui ʻi loto ʻi he lotu faka-Kalisitiane, ka ko e hili mo ʻosi ʻoku hala fakafolofola. Pea ʻoku ou tui kapau te tau vakai ki he talanoa ko ē he ʻaho kimuʻa ko ē ako naʻa tau fakahoko, vakai pē fānau ʻa ʻIsileli ki he ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻoku ʻi ai ʻenau tuʻi pea nau fakakaukau ʻoku totonu ke ʻi ai pea mo ʻenau tuʻi. Taimi lahi ʻoku pehē pē ʻetau moʻui. Tau moʻui ko eni, pea tau vakai ki he ngaahi tukufakaholo pea tau pehē pē ʻoku tonu pē tukufakaholo. Pea tau ʻomai ʻo pusiakiʻi mai ia ki loto ki he lotu faka-Kalisitiane, ka ʻi he fakaʻosinga ange, ʻoku ʻikai ke tui tatau pea mo e lau ʻa e folofola. ʻIo, te u tuku atu e toenga faingamālie ki he ongo faifekau ke nau toe fakamaama mai e tafaʻaki ko ia. Mālō, Failison. Mālō ʻaupito e Viu ē. ʻOku ou tui ko e ngata ia ko e ʻaho Pulelulu ka fio mai pē e fakakaukau ʻo Sīsū te lea naʻa ne lea ʻaki. ʻA ko e foki lea pehē ko e history repeats itself ē. Toe hoko pē meʻa hisitōlia, ʻe ʻaki ʻe Sīsū, kuonga fakaʻosi ko e ʻuhinga ko e hulu e angahala pea momoko e ʻofa ʻa e tokolahi. Māvahevahe ʻi loto pē he ngaahi siasi, pea hoko pē ʻi loto ʻi hono siasi, ʻa e momoko ʻa e ʻofa. Ko ia ko e kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia pē ʻe ikuna. Tau hoko atu muʻa ki he ʻaho fakaʻosi, ka toki fakaʻosi mai fakamāopoopo mai pē he faifekau ʻInoke ʻetau lēsoni. Ko e ʻaho fakaʻosi eni, ʻoku mālō atu ongo tangata. ʻAho Tuʻapulelulu, ko e maama ki he Senitaile. Talanoa mai ange ki he ʻuhinga hono fokotuʻu e siasi, mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Fehuʻi mahuʻinga ʻaupito eni hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻe kaungā ako folofola. Ko e ʻuhinga hono fokotuʻu e siasi pea mo e lēsoni tonu ke tau ako pea mei ai. He tau talanoa ʻanenai ki hono hanga ʻe he ʻOtua meʻangāueʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. Ko ʻenau kei ʻIsileli pē ʻanautolu ia ko ʻenau tuitala ki he ʻOtua. Ē? ʻO fai mai e tukuʻau mai e fononga, ʻo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa e kau ākonga pea ke kamata ʻuluaki siasi, ʻo fai mai e fononga fakaava e matapā ki he kau Senitaile. ʻO tukuʻau mai ai e fononga. Ka ʻoku ou loto ke ʻomai ʻa e ongo fehuʻi ko eni, ʻe kāinga fanongo. Sione vahe 3 veesi 16 ki he 21. Meʻapango pē ʻoku tau faʻa ngata pē he veesi ko eni, he veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Hoko atu e veesi 17. He naʻe ʻikai fekau ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki māmani ke fakamalaʻia ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ai ʻa māmani ʻiate ia. Ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻoku ʻikai fakamalaʻia ia. Ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻia ni ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ʻi he huafa ʻo e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu ʻi he ʻOtua. Pea ko e malaʻiaʻanga eni. Koeʻuhi kuo haʻu ʻa e maama ki māmani, kae ʻofa lahi e kakai ki he poʻuli ʻi he maama. Ē? Koeʻuhi ʻoku kovi ʻenau ngaahi ngāue. He ko ia fulipē ʻoku fai kovi ʻoku fehiʻa ia ki he maama, pea ʻoku ʻikai haʻu ia ki he maama, telia naʻa fakahā ai ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku fai ki he moʻoni, ʻoku haʻu ia ki he maama, koeʻuhi ke fakahā ai ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai ia ʻi he ʻOtua. ʻOku ua e ongo faʻahi heni. ʻE kaungā ako folofola, ʻuhinga tatau pē naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, mo ʻene fili ʻa ʻene kau ākonga ʻi he Fuakava Foʻou ki he ʻuluaki siasi. Pea ko e ʻuhinga tatau pē ʻoku ne fili ai koe pea mo au ʻi he houa ko eni. Ka ʻoku ta kei kau pē he lau ʻi he taimi ʻoku ta tuitala mo talangofua ai kiate ia. Veesi 16, naʻe pekia ʻi he ʻakau koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke maʻu e moʻui taʻengata. Kae hokohoko hifo e talanoa. Fakaʻamu pē te tau toe laulau hifo e toenga ko ē veesi ke mahino mālie kiate kitautolu ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu. Meʻa tatau pē ʻoku hā ʻi he tohi ko ia Fakahā vahe 14, pōpoaki ko ia ʻāngelo ʻe tolu, ē? Ke aʻu ki māmani kotoa pē, ʻi he lea kotoa pē, ʻi he faʻahinga mo e matakali mo e fonua kotoa pē, ke ʻilo ko Sihova ko e ʻOtua. ʻAisea vahe 42 veesi 6. Ko au ko Sihova naʻa ku ui koe ʻi he māʻoniʻoni. Pea te u puke ho nima, pea tauhi koe, pea foaki koe, ko e fuakava ʻo e kakai. Ko e maama ki he ngaahi Senitaile. Naʻe ui kitautolu ko e kau fakamoʻoni ka naʻe ʻikai ke ui kitautolu ke tau toe kaungā fai pē meʻa tatau. ʻA Mātiu vahe 5 veesi 14. Ko e maama ʻa kimoutolu, ko e kolo ʻoku tuʻu ʻi he moʻunga, ʻoku ʻikai faʻa fakapuli ia. Mahalo ko e fehuʻi pē ia Faifekau. ʻOku hoko nai ko e fakamoʻoni lelei? ʻOku hoko nai ko e maama? ʻOku fakafehoanaki e ongo veesi ʻi he ʻAisea ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo Mātiu ʻi he Fuakava Foʻou. Ngāueʻaki kitautolu ko e fakamoʻoni ʻi he Fuakava Motuʻa, ka tala mai ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku tau hoko ko e ngaahi maama. Ko e maama fēfē nai au? Ko e maama fēfē nai au? Te u fakaʻosi ʻaki pē ʻa e 1 Pita vahe 2 veesi 9 ki he 10, ka ko e kakai kuo fili ʻa kimoutolu. Ē? Kuo fili ʻa kimoutolu ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo fakatau. Koeʻuhi ke mou fakahā e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui mai ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki heʻene maama lahi. Fanongo ki he kiʻi comparison ko eni veesi 10. ʻA kimoutolu naʻe ʻikai ko ha kakai ʻi muʻa, ka ko eni ko e kakai ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻa e ʻaloʻofa, ka ko eni kuo ʻilo ʻa e ʻaloʻofa. ʻOku mahalo ʻoku ʻi ai ʻoku faʻa mālieʻia ange hono fakalea ko ē ʻi he fakapālangi, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻosi mahino e kakai taʻeʻiloa. Ka ko eni kuo ʻilo ʻa kitautolu ʻi he ʻEiki. ʻE kāinga fanongo, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino mālie pē kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku ui ai kitautolu ʻe he ʻOtua. Hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata ʻoku kei ʻi ai pē kakai ʻoku fili ʻe he ʻOtua ke fakahoko ʻene ngāue. Are you one of them? Am I one of them? Ko e taha nai koe, ko e taha nai au pe ʻikai? Mālō Faifekau. ʻĒmeni. Mālō lahi atu, ʻe Viu, talanoa mai ange ki he fakaʻamu ʻa Sihova ʻi hono kakai. Fakamālō pē he faingamālie, pea ʻoku ou tui e fakakaukau ko eni, ʻa e fakaʻamu ʻa Sihova pea mo hono kakai, talanoa ki ai e tohi ʻa Nōmipa vahe hono 14, pea pehē ki he tohi ko ia Fakahā vahe hono 18. Pehē e tohi ʻa Nōmipa vahe hono 14 pea mo e veesi hono 21. Nōmipa vahe 14 pea mo e veesi hono 21. Kae hangē ko e lea moʻoni ʻa ʻeku moʻui, ʻe pito ʻa māmani kotoa pē ʻi he nāunau ʻo Sihova. Taha eni ʻuluaki ʻa e ngaahi fakaʻamu ʻa Sihova pea maʻa ʻene kakai pe ko ʻene siasi he ʻaho ko eni. Ke tau pito ʻi hono nāunau, ʻi he nāunau ʻo Sihova. Mahalo pē nai te tau, ʻoku ou tui tau ʻosi ʻiloʻi pē tautolu e nāunau ʻo Sihova. ʻA e fua e Laumālie ke hā atu pē mei heʻene kakai. Kapau te tau toe haʻu ki he tohi ko ia ʻa Fakahā, vahe hono 18, pehē ʻi he fakakaukau e veesi hono 2. Pea naʻa ne kalanga mālohi ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo ne pehē, Ko Pāpilone ko e kolo lahi kuo hinga, kuo hinga ia. Pea kuo hoko ia ko e nofoʻanga ʻo e kau tēvolo, pea ko e ʻananga ʻo e laumālie ʻuli kotoa pē. Pea ko e kātoanga ʻo e manupuna kotoa pē ʻoku ʻuli mo fakalielia. Tuku muʻa ke tau haʻu ki he veesi hono 4, veesi hono 2 ʻoku talanoa eni ke ne fakamatalaʻi he veesi ʻa Pāpilone. Ko e fonua fēfē ʻa Pāpilone, kuo hinga ia, ʻoku ʻananga ʻo e laumālie ʻuli, pea mo e fakalielia e talanoa ko e tohi ʻa Fakahā vahe hono 18 pea mo e veesi hono 2. Kae tuku ange ke tau haʻu ange ki he veesi hono 4. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo ʻe taha pē mei he langi ʻoku pehē mai, ʻE hoku kakai, haʻu meiate ia, ke ʻoua te mou kau ʻi heʻene ngaahi angahala, ke ʻoua naʻa mou moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. Ui eni pea mo e fakatokanga he ʻaho ko eni ke tau haʻu. Ke tau haʻu pea mei Pāpilone. Ke tau haʻu pea mei he ʻananga ʻo e nofoʻanga ʻo e kau tēvolo. Mei he ʻananga ʻo e laumālie ʻuli. ʻA e manupuna kotoa pē ʻoku ʻuli mo fakalielia ke tau haʻu pea mei ai. ʻOku ou tui ko e fakatokanga ia mo e fakaʻamu ia ʻa Sihova pea maʻa hono kakai. Ke tau haʻu pea mei he fakapoʻuli ki he maama, hangē naʻe talanoa ko ē ki ai e faifekau ʻanenai ange. ʻOku ou tui ko e fakatokanga tatau pē naʻe ʻave he kuonga ko ia, aʻu mai pē ki he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Ko e fakatokanga tatau pē ʻoku ʻomai maʻa kitautolu. Ke tau haʻu pea mei Pāpilone ki he ʻafioʻanga ʻo Sihova. He ko ia pē taha te tau maʻu ai e moʻui. Mālō Failēsoni. Mālō ʻaupito ongo tangata. Lava e ʻaho ko ia ʻoku feʻao mai pē ki he konga ko eni, lava mai ki a Viu. ʻA e ui ko ē ki Pāpilone ke hola pea mei ai. Kamata pē au ia, ʻoku ʻi ai nai ha Pāpilone, faʻahinga tōʻonga moʻui Pāpilone, ʻi heʻeku moʻui ʻoku fiemaʻu ke u haʻu pea mei ai. ʻOku malava nai ke u hanga ʻo fakahoʻata atu e nāunau e ʻOtua ʻiate au ʻi heʻeku tōʻonga moʻui pea mo e ngaahi fili ʻoku hanga ʻo fakahoko. ʻOku ou tokoni nai ki he niʻihi kehe, ke nau fanongo ai ki he leʻo e ʻOtua, ke nau haʻu pea mei Pāpilone. ʻE lava fēfē ke u haʻu mei Pāpilone, ke u fekau e kakai ke nau hola mei Pāpilone, lolotonga ko ia ʻoku ou nofo pē au ʻi Pāpilone. Kātaki Faifekau ʻInoke, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni, pea ke lotu tuku mai ai pē. Mālō. Mālō Faifekau. ʻE fāmili, ʻoku ou fie lau mei he ʻAisea 43 veesi 10. ʻAisea 43 pea mo e veesi hono 10 pea hono fakalea. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu. Pea ko ʻeku kau tamaioʻeiki, ʻa ia kuo u fili. Koeʻuhi ke mou ʻilo pea tui kiate au, pea ʻilo pau, ko au ia, naʻe ʻikai ha ʻOtua kuo fakatupu ʻi muʻa ʻiate au, pea ʻe ʻikai ha taha kimui. Ko ʻetau talanoa kotoa ko eni, ka ʻoku faʻu kotoa pē ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua. Veesi tefito ko ē lēsoni ne lau ʻe he faifekau ʻanenai he kamataʻanga. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e pule mo e nāunau mo ha puleʻanga. Koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea, ko e pule taʻengata ʻa ʻene pule, ʻa ia ʻe ʻikai mole, pea ko hono puleʻanga ʻe ʻikai fakaʻauha. ʻE fāmili, ko e fakamanatu pē. Mei he kamataʻanga ko e taumuʻa pē ʻa e ʻOtua ʻene ngaohi mo ʻene fakatupu kitautolu ke tau hoko ko ha puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha puleʻanga fakafoʻituitui, pe ko ha puleʻanga ʻoku movetevete, makatuʻunga ʻi he kita ko ʻete fakakaukau, te feʻunga pē kita. Ka ko e kakai ʻoku nau haʻu fakataha ke lotu mo hū, mo hoko ko e kau fakamoʻoni ki he ʻOtua. He ko ia pē naʻe langa ai e puleʻanga, pea ko ia pē ʻoku makatuʻunga ai ʻa e puleʻanga taʻengata ko eni. Fakaʻamu pē hanga ʻEiki ʻo faitāpuekina ʻa e laumālie hono kotoa pē. Pea ke hoko atu pē muʻa ʻa e tataki mo e faiako ʻa hono laumālie ʻi he ngaahi moʻui fakafoʻituitui, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mahino mālie ʻi he fepōtalanoaʻaki ʻo e houa ko eni, ka tuku e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakanofonofo lelei ia ʻi he ngaahi loto hono kotoa pē. Ka tau kau fakataha muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau fakafetaʻi kotoa pē ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ʻi he funga ʻo e fonua. He ko koe pē ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu. Ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko koe ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ka ʻi he taimi tatau, ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻi he ʻaloʻofa mo e kelesi mo e faʻa fakamolemole. Neongo ʻemau tōnounou ʻi he ngaahi palani mo e ngaahi taumuʻa ʻa e ʻAfiona talu pē mei he kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke liliu ai ʻa hoʻo ʻofa pea mo hoʻo palani pē ia meiate kimautolu. Ka ko ʻemau lotu, ʻe Tamai fakamolemole, tokoniʻi ho kakai ʻi he houa ni, ke mau ʻā pea mau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e taumuʻa fisifisimuʻa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko ke ui ʻa kimautolu pē mei he māmani kuo takihalaʻi, ke toe fakamanatu kiate kimautolu, ko e kakai kuo fili ʻa kimautolu, ko e puleʻanga ʻa kimautolu ʻe ʻAfiona. Pea ke mau tuʻu fakataha ʻo kaungā fengāueʻaki fakataha mo fefakamoʻoniʻaki, ʻo tala ki māmani kotoa pē ʻa e moʻoni ʻa e ʻAfiona, he kuo vave pē ʻa hoʻo toe foki mai. Faitāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē ʻoku fanongoa ʻa e polokalama ʻa e ako folofola ʻa e houa ko eni. Faitāpuekina mo e ongo faifekau. Faitāpuekina pea mo hoʻo folofola, ʻe ʻOtua, ke aka ia ʻi he loto pea mo e moʻui kotoa pē ʻoku fanongoa ʻa e polokalama ʻa e houa ko eni. Fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi tōnounou mo ʻemau ngaahi angahala hono kotoa pē, kae fakaaʻu ʻa e lotu ni ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke maaʻusia. ʻOku mau kole e tāpuaki mo e lelei ni kotoa pē, makatuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu ongo faifekau, mālō muʻa e tuku taimi, fakahoko e ako ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻo pē. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e aʻu atu ʻa e ako ʻo e houa ni. Atu ai pē fakaafe mou toe meʻa mai ʻi he uike kahaʻu ke hoko atu ai pē ʻetau ako Tohi Tapu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.